Pini arkoi ni phai inkora hinia ni dongkam mukam rongso piarlo dongkam pia klamalong APHL si racharia song atumpen kedamtang arkoi ni phai inkora isia ni phongpho APHL si mahangke thega ni katalon pon amaya long kachitong dun inglong akhai kedo anaphan pherangkia mai ke phalong pen kachurolam the ke pajir pon All Party Hills Leaders Conference Racharia Song Pen Pini Pherangkia Mai Kang Ni Ponalong Lakhain Koi Wothat Lang Soil Asia Mai Fu Bikram Hansela Pen APHL si Tiripi Anat La Pen APHL si Asong Long Claim Bang Pu Bang Phia Tum Pen Chingrum si Pherangkia Mai Kang Ni Pon Hud Wothat Lang Soil Asia Mai Fu Bikram Hanse Pen Lam Theki Jai Pona Tengki Nilitum Kedam Tang Arkoi Ni Phai Ingko Raisia Ni Ingdeng Pho APHL si Mahang Ke Thegani Ketalon Ponalong Kaddu Kawe Inglong Akhayatum Mithanga Khije Pakon Pen Bang So Mai Long Nang Kechi Tudun Pen Alira lon nang kipiduna pot kachoro alam the pajir pon Ancho takali bang so mai ke pachun ji aphan dihin anat pen ke danglok bidi sore kipiduna tum anaphan setami kachoro pon alam the pherangke thingno long pen pachini pon muluk ongdung pen nilitum atum chetong pon long lo nilitum reception committee teng pen kachinia tengke suri grip ho abat amuluk atum nilitum dak chetong lo adun thu niltum kachuro pajir pon thungtung labangso ingdeng pho APHLC karja barni labangso katalon long aphangsi nili churo pon ingtung elito masar jai kathar president APHLC alangli iltum phan bidi seri penceng lok iltum phan jakong iklem kedam jakong nangki bidun penceng lok alangli phan iltum reception committee pen sar jai kathar phan churo pon lo Halapu social media long tami dongka sarpu adim dongkam pi aklampu kopi koson pensi ki earpon nang kokma bangsolam apu thak setami Bikram Hanse pen pherangke thingno long pen ki than pon thualam the nonilitum arju pon thusinang tumi dan je than lo itu muluk ka chingrum chot kali sitame ilitum ke tok pen written form pen tame sonba ilitum claim nangi pusi souvenir paklang asi niltum chingwai lo labangso souvenir amen le litum don kampi pule litum repon yang bosin litum reception committee meeting lo litum chaparai pon lo amasi dak non do bom litum atumi hera mai gedula pe non litum press pi bom pathu klam hidie long amen angkang rong angkang bangke kuna tum kengsang tum kir bangke lake bordongka nasi bordongka pulo tangte lake litum non amat ke tribal area arlojo lasele dake itum karbi itum amen sichi binangima senle tum mat halo non mat ke karbi se majority Halapu tiripia chun bang sarkiri rong phar pen setami constituency ko ra trok anpar ta prek jam along ripen ke wang atuma phan lapen inglonga khayatum anaphan bangso ingdeng pho APHL se mahang ke thegani ke talon pon amai long nakachi tongdun anatuma phan pherangke thingno long pen kachoro lamthi pajir pon pen constituency ko ra trok East West Karbi Anglong pen lapan ke di Mahasau pen itum APHLC leader tum pen chenglok itum supporters arat atum nitum hanang cherap na chetu na pot tangka poisa pen chenglok kaddo ko na cherap ni chetu na pot akiru pilo hini alam bang gela hello la non constituency ko ra truck lapan ke di Mahasau pen ke wangan tame gari motor kaddo ko ka che wan ans tame nilitum central committee pen ke poisa sika isita ba poisa isita tum pidun mohe la kaddo ka tame alang litum a constituency tin a PS board committee tum ben chenglok kaddo ko cherap chito si alang litum gari motor ta manlo pachi thang chun bang kursing timong pensatami APHL si mahang ke theke talon pon aningwe cultural night ke pado pona hut kacho phapon lunse po lapen social media athing no long nong no ki jo pen karbok pon thap alam the abu thak pherang ke thing no long kaning je pon tholam the nonilitum arju pon thu sinang chelam bang ke tohela social media long isi Heglong nunsi po tumafan kangrong po alam bang kelake isi hedung ningdup mimelam lo athela bang soge ilitum ge mena khe mena lunse po pachanang mena lun alam pachanang pusin itunge mena khe pan chehang lo englong so karbi pan chenglok sta hala bang so akarbi atumang people opini la bang so karbi afan pini pinrem thun rong bang ke Dongkam mukam pen wiki be karbeng long live